Kardom kadokave aphan same, nanglitum hantavirus pu akeso arjupon longlo ma? Halabangso akeso ke aphrang ta dolo pu, sitame non along puthot ilitum news media along sitame thekpon longlo. Hantavirus pu akeso abang monit atum kelong. Ihum atelong dolo, MV Hontius pu. Halabangso atelong along kedun atum abang, bangkethom ke apran namjuilo. Labangso akeso abang ke kachi-un akeso. Lasi pini atum abang mathalo, coronavirus ason ma bangso akeso ke. La sitame monit atum along isi doubt dolo. Labang ke bangso hantavirus akeso abang ke danger pik ma, mate monit atum thi-un ma, halaso akematha atum sitame dolo. Labang ke ingdangpikji ma, kangdang sitame chatpikji ma. Lahai kadokave monit atum along kaike sitame matha-ilo, labang ke kaphere so sitame dokoklo. Lasi ahok ahak bangso akeso aphan ilitum kaphere nangji kenangsot ma? Kosonsi bangso akeso abang kangdanglo? Labang ke kosonsi ilitum kechepajok unjilo? Labang ke halabangso MV Hontius pu atelong along monit atum kosonsi keso kelongloklo, kosonsi kangdang longloklo, hala sitame ilitum thihek pen bangso video abang ilitum chethan nang. Hantavirus kopilo pulotangte lake isi a-virus lo, isi akeso lo. Labang ke bangso akeso jongsi longloklo pulotangte a-medicine mate adawai ave, kepameji aphan a-vaccine ta ave, thangta ave. Lasi bangso akeso jongsi longloklo pulotangte kethiji aphansi a-chance abang ke thepiklo. Kosonsi kangdanglo pulotangte rats pusi puponlo, rats punon, mouse punon di, phiju pen. Phiju nane ahi punon, phiju kekortang, kechotang, kevartang pu jongsi ilitum otlo pulotangte mate hadak phiju nane phi ingrot pen bangso angnim tokplung adim jongsi ilitum dodamverlo pulotangte mate dodamlo pulotangte menmen kelong phitphe pen an ajak keding jongsi ilitum hadak dolo pulotangte angnim pen sitame ilitum long-un lapen ke ilitum kepapho pen sitame bangso hantavirus abang ke longpon un. Lasi kechengsi kelongpon abang ke lake phiju pensi longponlo. Jongsi la phiju atum kot pachet pachat mate cho padet padat pu jongsi ilitum ta chodet pulotangte mate ok along nanglut choklo pulotangte hantavirus kelongji aphan a-chance thepik. Sitame halaso aphiju sitame hantavirus kedo aphiju abang nangji. Jongsi hantavirus kedo aphiju lo pulotangte ilitum pen jongsi contact, close contact dolo pulotangte lake kelongji abang ke a-chance thepiklo. Lasi bangso akeso longloklo pulotangte ilitum aphan nangke-attackji ke lake kidney. Kidney abang ke hingno dakpo, kidney abang damage detpo. Lachot ta kalilang ilitum a-lungs. Karbi pen ke lungs aphan abang ke ingphor pune pine pu. Halabangso adim lang chethapdetpo pu. Lang dokokpo, lapen ke thilotpo. Chethe vang un-edetpo. Bangso keso longlo pulotangte lungs jongsi attack lo pulotangte ilitum ke-en atomon, oxygen ke lake hala lungs alongsi damji. Lasi hadak lang dokoklo pulotangte echethe vang sitame vang un-edetpo, lapen ke achethe kevang un-e pen sitame thilotpo. A-symptoms, bangso akeso a-symptoms kopipilo, mate laso akeso si kelonglo pu angthek kopipilo pulotangte iphu keso abang ke dovekpo, fever dopo, nanglitum bangso a-photo along pen sitame thekdam longji, fever dolo, lake iphu keso lo, iphu so chaipo, chills, kangsam sitame dopo, fatigue, kelak sitame dopo, lapen ke muscle aches, ilitum sorep surup ason sitame dopo, stomach pain, epok sitame keso sitame dopo, ining kevang di, nausea and vomiting, ining kevang, ning vanglir lason sitame dopo, lapen ke diarrhea, ilitum barpi sitame mesen sedetpo, lapen ebang along sitame chomprok eng lason dothaiji, rash dothaiji, lapen ke kepasi sitame dry cough dokokji. Lapen ke ilitum echethe kevangji, trouble breathing, ilitum echethe kevang sitame kasiksak doji. Lasi lason a-symptoms jongsi dolo pulotangte, lapen ilitum methang che-doubt lo pulotangte neli ke hantavirus si kelonglo bon pu doubt dolo pulotangte ilitum hospital along abang ke kedam nangji abang ke kenangsot. Pini pina a-medicine abang ke nangpithekji, exactly bangso akeso aphan pu abang ke adawai a-medicine abang ke ave. Sitame isi asabo padomesenji aphan abang ke doctor atum along abang ke ison ma ison abidi abang ke doji. Sitame ilitum confuse nangne, ilitum hala kaprek kaprek akeso sitame a-symptoms abang ke asabo isivet hoi titi. Sitame ilitum abang ke ajat akeso ta di, chechak un-e hoilo pulotangte ilitum kedam nangji abang ke kenangsot. Ilitum kaike sitame sorep surup ta dolo, epok chokor sitame dolo, diarrhea sitame dolo, singjam pasi sitame dolo, echethe vangnusi lason sitame dolo. Sitame lahai kadokave do voiphit sitame lake hantavirus lo pu abangke ilitum pudam un-e. Sitame ilitum download daklo pulotangte ilitum doctor along abangke kepatebok nangji abangke kenangsot ajat keso sitame. Hala coronavirus abangke kachi-un sitame joipik. Lasonsi ilitum aphan nangthanponlo sitame bangso hantavirus abangke kachi-un abangke joipikpe. Ilitum close contact, ilitum chetebok het kedo ajir ding-olo pulotangte mate room isi arlo ilitum jongsi kedo ajir ding-olo pulotangte mate dorapet thakrapet chorapet lapen ke hala keso aphan hala kelana abangphu abangpi lo pulotangte kelongji abangke a-chance thepik. Sitame alomso ilitum kachetong pensi di chingki parai parui minute isi hini kachingki pen abangke ilitum abangke bangso keso abangke long un-e mate la-an kechat abangke ilitum keso sitame longdunde. Lasi ilitum kematha nangji kaphere ret nangji abangke ave. Sitame kaphere dam nangji abangke ilitum monit hijan sitame chi-un abangke chi-unvekji. Lapen ke coronavirus ke ilitum sitame chinilo. Tomon pen sitame ilitum long un. Sitame la abangke hantavirus abangke tomon pen abangke long un-e. Sitame ajir keding an ilitum jongsi contact doverlo pulotangte, dorapet verlo pulotangte kelongji aphan abangke mate kachi-undunji aphan abangke a-chance thepik. Ihum atelong dolo, non hetjong bangso abirta kekru hak abangke lasonlo, labangso atelong amen lake MV Hontias pu henlo. Alanglitum lake Argentina pensi bangso atelong abangke dampangchenglo. Ha South Atlantic Ocean an kedamji pulo. Si dambom dambom ahut inut abang, inut a-passenger abang alangli isi flu pusi pu pulo, je singjam phuso ason longloklo. Sitame aphi abangke, aphi ong keso abangke lit onglo. Lapen ke alangli abangke thilotlo. Kadokave kechengsi abangke mathalo, pine pina singjam phuso kadokave atum sitame longhur asonlo bon pulo. La-an alanglitum abang sitame phere o-edetlo. Sitame aphi abangke thilotlo. Halabangso kethi pen sitame aphi abangke pin-an kephere dolo. Bangso birta abangke anke chethangdetlo. Amatsi kadokave la medical team atum an sitame hadak damsi rapdunlo, alanglitum an sitame quarantine bilo. Lapen ke alanglitum aphan kadokave atum an sitame check laplo, bangso akeso abang along do ma ave ma, lang pame lang pamelo. Lasi pin-an akeso atum an abangke hospital si ponlo, hospitalize detlo pin-an atum an abangke. Lapen ke labangso kethilot a-passenger apiso, alangli abangke la pin-an along ke kedorapet ver abanglo. Alangli sitame aphi hem chedamdet aphi abangke kosonsi thilot pulo. Kosonsi mane bangso akeso penlo, bangso akeso a-symptoms asonthot dolo, aphi abangke thilotlo. Lasi bangso atelong along kedun amonit atum loksi bangkethom ke apran damjuilo. Hala first abanglo, pinso abanglo, aphi ke apiso abanglo, lapen ke anut kaprek a-passenger sitame donangpo, hala sitame thilotlo. Health authorities mate la prekjam prekjam adet pen a-doctors atum sitame kemathadun sungkrunglo. Athe halabangso atelong along, halabangso MV Hontias pu atelong along 23 mate 23 an adet amonit atum hadak do. Lasi jongsi kachi-un akeso lo pulotangte alanglitum jongsi amethang methang adet chedamrep pusitame hadak adet aphan abangke si kaphere meme ason dokokpo. Laso apotsi kadokave a-doctors atum an sitame alert lo. Alanglitum si lahai kadokave atum an sitame receive si alanglitum aphan check pame si quarantine bilo. Lasi kosonsi bangso akeso abang kedokok ma pu alanglitum investigation bomlo. Sitame kaphere so abangke si dokoklo. Halabangso akeso pu chinine aphrang alanglitum lahai kadokave blood test lahai klemkle aphrang abangke halatum abang telong pen sun-etlo. Lapen ke konat nane alanglitum sitame dam-etlo, lasi konat natong kangnang ne labangso akeso. Hala sitame kaphere meme ason abangke dokoklo. Hala keso kevan cheng abang, mate la keso koson pen tong kelut ne halabangso atelong along. Hadak keso kevan cheng atum abang konat natong kedam ne, komat mat pen tong kachingki ne, lapen konat pen tong kelong dam ne. Hala sitame kaphere meme ason abangke dokok. Report ateng ke kadokave pen bang throksi ne ke bangso akeso abangke long-etlo pulo, lapen ke hala atelong along bangkethom abangke lake thi-etlo. Lasi thetan a-question abangke coronavirus asonthot lo ma bangso akeso kangdang kechat ke pulotangte kali. WHO lapen ke CDC alanglitum pen sitame pachini ponlo bangso akeso abangke coronavirus ason ke kangdang abangke chache. Sitame chi-un abangke chi-undet. Lapen ke bangso akeso kelongdunji aphan abangke pen-an ajak ding nangji pu halaso keso tang amonit along kedo rapet di, kedo rapet, kedam rapet abang pen-an ajir ding nangji pu. Ansi bangso akeso sitame kelongdunji a-chance do. Laso pusi menmen abangke ingdang retji akeso abangke kali pulo. Isi kachini un-edet alam abangke lahenlo. Konat pensi bangso akeso abang kevang longpoplo. Komatsi bangso akeso abang bangso atelong along kevanlo. Lapen halaso amonit sitame konat pensi bangso akeso abang kelonglo, lapen ke konat natsi halaso amonit sitame kedamlo. Halabang thetan a-question dokoklo. Labang kethom sitame alanglitum angbongsi chi-un seroilo ma? Mate alanglitum akecheng pensi bangso akeso abang kevanlo. La sitame thetan a-question dokoklo. Lapen ke adhek atum abang kekroi abang ke lasonlo. Komane inut abangsi konane pen bangso akeso abang kelonglok tahailo pu. Konane la phiju do-o adim. Lapen ke bangso aphiju sitame hantavirus kedo aphiju pinak apotsi. Halaso aphiju along laso kethilot abangphu sitame hadak pen contact dokok tahailo pu. Amatsi bangso akeso abang ke telong along vanlo. Lapen ke hala apiso aphan sitame unlo, lapen ke anut kaprek a-passenger aphan sitame unlo pulo. Lasi ilitum kosonsi kechepajok nangpo lalo. Penang an aphiju ke ilitum along sitame do, sitame ilitum chinine bangso aphiju abang hantavirus kedo aphiju kaline kalangne. Hala kethe aphiju lo pulo tangte, ke-ot chot ta kali, ilitum abang ke cho sitame chodet titi. Ilitum jongsi langdam pame pulo tangte bangso akeso abang ke konane adet pen, lapen non mat ke itum along ke avedet haji. Sitame ajat ason sitame chere ong me-onglo. Athe bangso aphiju along sitame, la ilitum along kedo aphiju along sitame kopi keso tong kedo lone ilitum chinidam un-e. Laso pusi la phiju nane phiju ahi theklongloklo pulo tangte, lapen ke phiju kekortang, keklimtang ahormu pulo tangte ilitum sitame papho phedet nangpo, lapen cho sitame chochedet nangpo. Ilitum kaike sitame pangthirver nangpo, ilitum glove chethonsi lahai aketer an sitame ilitum varlap nangpo, pangthirlap nangpo. Lasi un-an abang ke ilitum phiju pen abang ke chepahelo nangpo. Ilitum meng abang pangreng pon me, meng pangrenglo pulo tangte hala phiju sitame jumchet titi. Nelitum hem sitame meng do, amat phiju abang ke ing-arpik. Sitame meng kedo ta isi kasiksak do, hala penang an aso amar atum abang ke ahi sitame jangtap jangpru titi, la ta isi kasiksak do. Sitame phiju pen kechepajok nangji abang ke atovar ke meng kepangreng chot lapu kali, kaprek kaprek ilitum medicine pen sitame do, lapen ke phiju aphan kepanep ham pen sitame do. Lasi phiju abang ke un-an abang ke hem pen sitame chepahelo ong me-onglo, neli kematha ateng pen pulo tangte. Bangso video along abang la-an ilitum chethan nang chonang, puthot chetong thunang kaprek video along. Prapjin pen dome thangme kar.